A mitad de camino del viaje de la vida, me encontré en un bosque oscuro. De la senda correcta me había desviado.
¡No puedes ganar! ¡Enfréntate a tus pecados, Dante! ¡Te llevaré conmigo! ¿Cómo osa resistir, mortal? ¡Imposible! ¡Detente! ¡Puedo ayudarte! ¡No! ¡No! ¡Por favor, no! ¡No! ¡No! ¡Ayúdame! ¡No! ¡No! ¡Por favor, no! ¡No! ¡No! ¡Por favor! ¡Ayúdame! El obispo dijo que nuestra causa era santa. Pero santo era lo contrario a lo que hacíamos. Tras 3 años de frío y abominable odio, del que esa guerra salvaje se alimentaba, comencé a anhelar el calor de mi fiel Beatriz, para tener la oportunidad de redimirme, de empezar de nuevo.
Le dije que vendrías a por mí. ¡Beatriz! Debo ir con él, mi amor. Di mi palabra. La bestia ha vuelto a mí. Ayúdame antes de que el pulso y las venas se estremezcan. Por todos los santos, quiero renunciar a todos los placeres de la carne hasta que regrese de esta insigne cruzada. Me entregué a ti porque sabía que permanecerías fiel a tu amor. ¡Mercenarios de Florencia! Como recompensa por portar la cruz y recuperar la Tierra Santa, vuestro inmaculado padre por esto os absuelve de todos vuestros pecados. Hey!
¡Mira! Una dama llamó. Le imploré que dispusiera de mí. ¿Beatriz? Temo que mi amigo se haya descarriado, dijo. Ayúdale, Virgilio, para que pueda venir a mí. Soy Beatriz. Y cuando por fin me reúna con mi señor, te alabaré ante él. Poeta, te lo suplico. ¡Dame fuerza! Yo la liberaré de su destino, sea cual sea el precio. Thank you.
Ahora al ciego mundo. Deja atrás tu miedo y tu cobardía. A los acantilados del Aqueronte hemos llegado. Almas miserables transitan el tormentoso camino hacia el bajel de Caronte. Let's go.
puedo mover! Cualquier patria que perecen se reúnen aquí como una sola. El escabroso paso de Caronte espera a aquellos no temerosos del Señor. ¡A un hombre honrado a la cruz!
Alzate, espíritu. Me entregué a ti porque sabía que permanecerías fiel a tu amor. Deberías haberle sido fiel a esta dulzura. Pero en vez de eso, la recompensa es para mí. Libérala. ¡Es inocente! ¡No por mucho tiempo! Ahora soy suya. Tú eres el único culpable, santo guerrero. No te mereces una dama tan fiel y remota. ¡Beatriz!
Ella hizo un pacto muy insensato. Llévame junto a ella, mi vida, mi alma, para que ella vuelva. ¡Estúpido! Todo eso ya es nuestro, todo. ¡Ah! Y ahora partimos. ¡Soltadme! Te transportaré al fuego, el frío, a Oscar y Pérez. ¡Dioses del inframundo! ¡Culpa Eurídice! Miré hacia él. Me advirtieron que no. ¡Estúpido de mí! Mi canto no ha podido salvar. ¡Padre! ¡Os absuelve así de todos vuestros pecados! ¿Es cierto que puede absolver nuestros pecados sin confesión? ¿Mentiría un obispo? Prométeme que protegerás a Francesco. Que protegerás a Francesco. Protegeré a tu hermano como si fuera el mío. Te alejó de mí, mi amor. Apolo, padre, llévame.
Más allá del limbo mora el caído rey Minos, que juzga a los condenados. Salvo aquellos que en el limbo permanecen, otros serán sentenciados a los círculos inferiores. Thank you.
el poder divino que ha creado. Eternamente permanezco. Infantes sin bendecir, pues están sin el bautismo. Almas recién nacidas que no han atravesado la puerta de la verdadera fe. El limbo no tiene piedad de los bebés. Alzate, espíritu.
En este lugar residen almas paganas y los honorables que aún resuenan en su vida real. El paraíso se les ha negado, pero moran con distinción ante los otros. Saladino, el kurdo legendario que recuperó la ciudad santa y a quien ni el valiente corazón de león pudo arrebatar. Hemos aplastado al ejército de Saladino. ¡Dante! ¿Me oyes? ¡Hemos tomado la ciudad! ¡Lujuria! Alguien que ama a Beatriz. Dime dónde encontrarla. Yo solo vuelo a un traidor, a un glotón, a un asesino. Huele de nuevo. ¿Cómo te atreves a hablar con el juez de los muertos? ¡Su amor no puede salvarte! ¡No podrás alcanzar la salvación! ¡Tu bien nunca volverá!
delitos son imperdonables. Sé exactamente lo que te depara.
¡Ah!